otsa kinnitamine rõnga külge. Nii, rõnga kui knaabi puhul on ideaalne, kui sildumise ots on piisavalt pikk, et ta tuleb laevast ja läheb laeva tagasi. Esiteks jääb sadama sild otsades puhtaks, teiseks on võimalik meil üksinda lahkuda. Selleks lihtsalt vabastan otsa laeva küljes olevast knaabist ja tõmban ta laeva tagasi. Selleks on need rõngad hea. Kui aga sildumise ots piisavalt pikk ei ole, siis võib ta siia rõnga külge kinnitada kasutades paali sõlme tegemist vaadake eraldi video peale.